Foks evlâdınıñ birinci fotoresimini kösterdi. Yaqınlarda Megan Foks ilk kere eki aylıq oğlunı kösterdi. Onıñ kence Cerni oğlu anasına beñzey. Öz karyerası ve populârlığını baqmadan, üç evlâdınıñ anası ola ve ağırayaqlı olmaqtan zevq ala. Çoq qadınlardan farqlanaraq ağırayaqlı olmağa pek begenem. Bundan da ğayrı, daa dünya yüzüni körmegen evlâdımnen maneviy bağnı is etem, dep paylaşa aktrisa. Keçken sene Megan ve onıñ ömür arqadaşı Brayan ayırılmağa qarar olğan ediler, soñra bu qarardan vazgeçtiler. Şimdi ise bu qoranta üç evlâdınıñ terbiyelevnen oğraşmaqtalar. Rusiyeniñ belli artistleri yañı leyhanı taqdim ettiler. Rusiyeniñ belli artistleri yañı yırnı taqdim ettiler. Bu yır Yaşamaq, yani Jit adlı leyhasınıñ muzıkalı temeli olmaqta. Qayd etmeli ki, proyektniñ maqsadı, insanlarğa qıyın vaziyetlerde yardım köstermektir. Yañı yır efirde Golos serlevalı teleşou çerçivesinde taqdim etildi. Bu leyhada Timati, Leps, Polina Gagarina ve daa başqa estrada artistleri iştirak etti. İnsanlar qıyınlıqlarnı nasıl etip yeñgenlerini bu gruppanıñ içtimaiy ağlarında biri-biri ile paylaşmağa imkânları bar. Aliyeva Zarema tek muzıka kerçek duyğularını aça bile. Zarema Aliyeva Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ ocası, Qırımda nam qazanğan erbap. Muzıka menim içün tek iş degil, o ayatımnıñ manasıdır. Kemane menim yaqın dostum. Men onen laf etem, oña bütün sırlarıma aytam, oña inanam, dep paylaşa Zarema hanım. Zarema hanım Aliyeva balalıq çağından kemanenen ayırılmay, muzıkanen oğraşıp çoq mukâfatlar ile taqdirlendi. Amma onıñ eñ büyük yararlığı Selsebil kemane taqımınıñ meydanğa kelüvidir. Bugünki künde ise bu taqım yarımadamızda instrumental muzıkasınıñ ziyaret varaqası oldı.